Your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares
your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. He didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. How sweet is your name, how good you are. We love to sing of your name, Lord. Love to sing of who you are. Death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring. Duh. Amin. Tapuji matuhata marhite marede sian buku ede nomor tolu ayat sada rodi ayat tolu ayat napatoluhon rap jongjong meta.
Marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadian na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Tungi semadong aku di akka banduang gijang, jala dukon niho dang adong di halomon rohaku di tanoon. Nak pemerus sibuku dohot rohaku, saya di batado partano watoan ni rohaku, jala parjabaraku saliling-liling na. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami, asa unang mandele hami ujuro hapogosod to hami, jala unang magopo hubay kami sila lehom mo na denggani, ujuro pasupasum to hami. Ramoti hami asa unang marpos ni roh hami tuarta na dihasyanganon, lehod di hami hapursiaon, asa do tami parjabar di sitianon ni akka napursia diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marhite ede nomor 110 sia, ayat 1 ayat 2. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik parjolo sahat tu pasapuluhon. Patik parjolo, audo jahau ba debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bainommu debatam. Paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanommu manang aha na di banua gicang dohot na di banua tongon, rodi na di bagasan aik na ditoro ni tano ianggo tunggabe si sombaon manang siuluan. Patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata ianggo soture dalanna ay hona uhumna dosogot akka na marsineang di goarna. Paupaton, ingot tamu ma pabadiahon ari minggui di nanomari maulahamu nasa siulaumu alayanggo ari papituhoni ari paradianan ni jahuba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Ro di pinahanmu, ro di isin hutan halak pe na mangibati hutam. Ai di naonomari do di topa debata langit do tano dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai,
jala diperbadiai. Palimahon, ikon pasangapomu donatorasmu, asa martua ho jala leling mangulu, ditano na nileho Jahoba de Batam diho. Panopon, unak ko mamunu, papituhon, unak ko mangalakup, pawaluhon, unak ko manako, pasiahon, unak ko olo makatidak kon hata na sututu maralohod do ngajolma. Pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa manang naposona boru-boru, manang lobu na manang hudana, manang diape ugasan ni donganmu. Behado pandok ni bata taringo tupatik na sapului odo. Ahu do Jahoba de Batam ninna de batata, pargogo na suatu dosan jala parimas. Siluluho dosa ni amana tu pinoparna ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton pinopar ni akan nasogoroha diau. Alai asido rohaku di akan namar ribu-ribu akan namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patiki. Atong harap mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya memahami mangulahon naubar tupatikmi. Amin. Tapuji matuhatta marite edde nomor 686 ayat 1 ayat 2. Tatopoti madosata martangiang mahita. Hale tu hade bata amanami pargoko na suatu dosan para siroha midahami na dangolon. Narodo hami tujolom manaputi dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahatot dohami tubuh jaladang adong hapor di bagasan rohanami hian. Saluhud dohami manibil sian akadalanmu. Macai godang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dot asin ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni hapos on nami dohot pangalasion nami. Say ingot mahami hubar tu asin ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpang muati maroham di dosa nami dagudangi. Amin.
baga-baga ni debatata ringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamutu ahu asa mangulu tu dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surara dosa muna songon abit bunga dabdab botardo bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasumba gabe songon hapas domuse. Hasangapun ma di debatana di gicang. Tapuji matuhata marhite maredesel bukede nomor 760 sada ayat sada dohot ayat tolu. Tabege mahatan di bata marhite turpuk epistel di minggon iman atar surat di buku ni panurirang Daniel bidu 12 mamuka sian ayat sada rodi ayat sia. Dungi ditiki ujui hehe ma Michael iduk nabalgai na hehe humokop aka anak ni bangsom. Jadi masa matiki hagogotan nasodung dumatangi olat nidung adong bangso saro ditiki panipuli. Alai apala ditiki nasasadaima malua bangsom, luhut akan najupang tarsurat di bagasan pustaha hanguluan. Jala torop sian halak namodom di bagasan orbuk di tano. Tarsunggul sogot, nadeba tu hanguluan salelengi lelengna. Nadeba tu hauraon maragam-ragam gabem bias-bias salelengi lelengna. Jala halak akan napatas marroha marsinondang sogot songon sodang ni langit. Jala nasida akan nama nogodogo torop halak tu hatigoran marsinondang sogot songon bitang rodi saleleng-lelengna. Ia ho ale Daniel, tubunihon ma akka hatai, jala saha pustakai, pai majupang tiki pinamuli, jadi torop halak manulikiti hat gabe tambah situtu parmi botoana. Dungi marnida maahu Daniel gabe ida ma jongjong di si dua halak na asing nasada di baribaan it batang aeki nasadanari di baribaan na i. Dungi Roma hatani nasada mandok tu bawah dan makalengan nori na jonjong di atas aek di batang aek sadia leleng on asa jupang ujungi aka haholonganon. Dungi hubege maswara ni bawah na marpakaian hori na jongjong di atas aek ni batang aeki laos di patoltol matangan na siamun do tabirang dopak banwagijang asa marmang mangibana tu ibana na mangulu sa leleng-leleng na ikut jolo salpu sada tiki dua tiki do satonga tiki naung binuhul hian
jaladung pesohot parserahan ni partisipasi sian bangso nabadiai, IP asa marujung salut nai. Jadi UPG donian hatai, alai dang dapot rohaku, gabeni kuma, alai tuaku, ahado apala ujung ni saluhut nai. Alai nin naibana ma, laho mau ale Daniel, ai ikon buni jala tarsap akahatai, satro ditiki panipuli. Ido yang gosahatna, martua doakan atumangi honhata ne debata, jala na upeopsa. Tapuji matuhata mahrite, ede nomor 231 ayat sada dohot tolu. Tahatidakom maha porseotai, songon na hinatidakon di dongata sa porseaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargoko na suatu dosan nato mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman at tinubuhan ni si Maria, nagabi-gabian siya todi porbadia, adorang so habubuan. Ido tohatam, nato maun na bernit di panguman ni Silatus, nama te tarpajal do ibana di hau pinarsilang, natuat tu banuatoro dung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disi may bana, pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho namate. Au porsea ditodi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan alak Kristen akan na badia, doho dia sesani dosa, doho dia tai mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, doho dia nguluan na sora suda. Tabi gema tikting namasa di bagasa minggon. Shalom. Belum. Warta jemaat bagi kita minggu ke-24 setelah Trinitatis. Warta pertama 1 umum. 1. Nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-24 setelah Trinitatis, artinya Ketritunggalan Allah, Hasitulus Hadani di Batak, dengan topik waspadalah jangan sesat. 2. Wajib mematuhi protokol kesehatan. Sehubungan dengan pandemik virus COVID-19 dihimbau kita tetap melaksanakan adaptasi kebiasaan baru dan diwajibkan untuk tetap mematuhi protokol kesehatan dengan cara 3M. Kiranya Tuhan Yesus tetap menjagai umatnya. 3. Pelayanan pendeta resort. Pada hari ini Minggu tanggal 14 November 2021, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Riz Jenson Simamora STHMM melayani firman Tuhan di Gereja HKBP Tamarunang. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hambanya. 4. Undangan panitia pesta ulang tahun dan pesta Gotilon HKBP Tamarunang. Pada hari Minggu ini, tanggal 14 November 2021, Punguan Perempuan HKBP Makassar
menghadiri undangan panitia pesta ulang tahun dan pesta Gotilon HKBP Tamarunang. Tuhan Yesus memberkati. 5. Persembahan ke depan altar. 1. Pada hari ini Minggu tanggal 14 November 2021, kita mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk kategorial AMA Pusat. 2. Pada hari Minggu tanggal 21 November 2021 yang akan datang, kita mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk dana pensiun HKBP. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 6. Jemaat pindah. Pada hari ini Minggu 14 November 2021 telah pindah jemaat keluarga. 1. Nyonya Sintua Uha Siagian Linda Ruka, alamat Sungguh Minasa. 2. Tua Hasiholan Huta Barat Buru Pasaribu, alamat Tun Abdul Rajak Perumahan Arupara. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya di tempat yang baru. 7. Akhir tahun gerejawi. Pada hari Minggu tanggal 21 November 2021 yang akan datang adalah akhir tahun gerejawi, ujung tahun Parhuriaun. Gereja kita mengadakan acara peringatan bagi jemaat yang telah meninggal, Parniko Diaka Naung Moding. Acara dilaksanakan setelah warta jemaat. Tuhan Yesus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 8. Warta pernikahan, warta kedua. Akan menerima pemberkatan pernikahan Saudara Cesario Rahmat Setian Situmpul, putra Bapak Mauliate Situmpul, Ganda Boru Lumban Tobing, Jemaat HKBP Tamarunang, alamat Citra Sudiang Indah Blok Y3 nomor 5 Makassar, dengan Clara Renita Boru Siturus, putri Bapak Saibun Siturus, Paibe Nora Boru Simarmata, Jemaat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 Indonesia bagian Timur, alamat BTN Pau-Pau Permai Blok J nomor 10 Makassar. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 20 November 2021 pukul 10 WITA, tempat Gereja HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan, Kabupaten Maros. Tuhan Yesus memberkati rencana putra-putrinya. 9. Sinode HKBP Distrik 17 IBT. Pada hari Selasa sampai dengan Kamis tanggal 23 sampai dengan 25 November 2021. Distrik 17 IBT akan melaksanakan sinode distrik di Mataram. Adapun yang akan berangkat untuk menghadirinya adalah 1. Pendeta Riz Jenson Simamora STH MM Pendeta Resort, Sintua Insinyur Hasima Tupang MPSD, Diakones E Boru Sinaga utusan Diakones IBT. Kita bawa dalam doa sinode berjalan dengan baik, membawa sukacita dan perjalanan hamba-hambanya dalam penyertaan Tuhan. 10. Gerakan Rp1.000 untuk dana pensiun HKBP. Bisa kita lihat dalam warta jemaat kita. 11. Gerakan Rp2.000 untuk diakonia sosial HKBP Makassar. Begitu juga selanjutnya 12. Daftar pelajar Sidi HKBP Makassar tahun 2021-2022. Berikut ini disampaikan calon pelajar Sidi HKBP Makassar sampai hari ini Minggu tanggal 14 November 2021. Calon pelajar Sidi yang sudah mendaftar adalah sebagai berikut. 1. Brandly Pascual Simatupang, nama orang tua J. Simatupang SP R. Borusiahan SE Wilayah 1. 2. Menova Christian Gabriela Boru Simamora, nama orang tua P. Simamora Esos JE Boru Nenggolan Wilayah 1. Bagi calon pelajar Sidi yang masih ingin mendaftar, dapat mendaftar di kantor gereja HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati. 13. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Dalam warta jemaat kita ada 17 orang. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. 14. Daftar jemaat yang berulang tahun dari tanggal 8 hingga 14 November 2021. Ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 17 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 2 anak sekolah minggu. Ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. 15.
daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 15 sampai dengan 21 November 2021. Ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 12 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 5 orang. Ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. 16. Rekap persembahan bulanan tahun 2021. Berikut ini disampaikan rekap partisipasi keluarga untuk dukungan persembahan bulanan tahun 2021 adalah sebagai berikut. Dapat kita lihat di warta, berhubung sampai saat ini jemaatnya sudah menyampaikan persembahan bulanannya baru 63,404%, dihimbau kepada semua jemaat yang belum memberikan persembahan bulanannya untuk dapat melunasinya. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. Bagian 2, keuangan. Warta keuangan penerimaan dan pengeluaran dan saldo akhir pertanggal 13 November 2021 dapat kita lihat pada warta yang ada di tangan kita masing-masing dan dalam grup WA wilayah kita masing-masing yang telah dikirimkan bagi jemaat HKBP Makassar. Demikian warta jemaat Minggu 14 November 2021. Terima kasih. Tapuji matuhatta marhite korsian kor ama Ebenezer.
Tapuji matuharta marhite buku ede nomor 240 mamukasen ayat sada lasta pasak mapeliata. Hale Tuhan de bata amanami na marhabangsa di bagasan Banua Gijang. Di bagasan puji-puji adohami ale Tuhan ro tuadopanmu na badiai maka molatehon saluhut pasu-pasum dohot panggonggomion di bagasan golunami. Mauliate maali Tuhan didenggan ni basam. Jala parar maali Tuhan parsoran nami di tonga-tonga ni bagas jorom. Gabe uap na khusus di jolom. Ali Tuhan nuaing pe naing hutangi hok kami hatami,
Mian maho Tuhan di bagasan roha dohot pikiran nami marhite hite todimi. Asa nguluho kami hatami di bagasan ngulu nami siapari. Mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami Tuhan. Amin. Selamat hari Minggu madihita. Hurian itu hata nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Turpu jamita dihita di bagasan Minggu tasadarion imana tarsurat di buku Markus bidu 10 tolu. Mamukasian ayat sada satu ayat walu. Markus bidu 10 tolu mamukasian ayat sada satu ayat walu. Songnon mahatani debata. Taringot tu hasese gani huta Jerusalem dohot haroro ni Kristus. Laho tumadikon bagas joroin hina sahala sisian nama mandok ibana. Bereng ma guru nami, uli ni aka batuon dohot tongam ni aka jabon. Alay ni na Jesus mamandok ibana. Di idahodo jabu aka nabolonon. Dang pasombon anggo 2 batu martiditi naso gargaronna. Dungi uju hudul ibana di dolok jetun todongon joroi. Puli ma disukun si Petrus, si Jakobus, si Johannes, do si Andreas ibana. Pabuwa matuhami, adigan masai, jala dia matadana, pabuwa nasonggok masaluhut nai, jala di hatahon Yesus matunasida songonon. Jaga mahamu, sotung diluluhon halak hamu. Ay lado narosogot manuluk guarhu akan namadok, au doi gabe torop nalilu bahenon nasida. Asa molo di bege hamu barita ni aka hamusuhon ro di gaor ni parmusu unang hamu tarsonggot dang tarbahen somasa akai alai dangi dope ujungna. Aina hehe do sogot bangso maralohon bangso harajaon maraloon harajaon masama nang laho marluat-luat masama nang haleaon parmulaan ni pambebeon naidoi olak nima sahana. Hurian itu hata nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus di bagasan ngoluta si supari godangdo natasakapi asa bohama hita une dengan di ari namangihut bagaimana kita sebagai orang yang mempersiapkan untuk hari-hari ke depannya kita acap sekali mempersiapkan jaminan hidup kita. Baik itu kita sebagai orang-orang yang berkeluarga, orang yang masih akan di bagasan masih pemuda, jok-jok dohita mabahen boha dohita haduan asa dengan uju di masa tua, uju berumah tangga dan lain sebagainya. Gudang do aka persiapata. Alai danga dong di tonga-tonga ni parngoluat tahun na menjamin songo dia hita untuk tahun-tahun berikutnya. Songo dia do hita di masa tua. Songo dia do hita bagaimana kita mengakhiri kehidupan kita. Danga dong bisa yang memprediksikan bagaimana kita nantinya. Alai kita sebagai orang yang memiliki pengharapan logika dan bagaimana mempersiapkan diri kita untuk hari berikutnya godang. Adong do mambahen asuransina, adong do mambahen jaminan kesehatan dot akalan na asin. Baima buhama hita asa menerima kenyamanan dan ketenangan. Alai buhado hita di bagasan parngoluata molo dihadirkan di dalam keadaan yang memang tidak dapat kita bisa terima. Apalagi di partikian sonarion, di pasonggop dohita marhite aka berita na masa, di aka bencana alam na terjadi di NTT, aka bencana alam na terjadi di piga-piga luat, nama baik kita sipata gabe tahutan, nama baik kita sipata gabe mabiar, songon dia do ujung ni ngolutta, songon dia do ujung ni ngolu portibion, na ikon si dalanata, si bolusota. Alai danga dong, nabui menjamin bagaimana kita. Alai di bagasan haporsyota na tatiop, bohado hita, songon halak Kristen, nanunga di podahon Tuhan Yesus, asa marpakirimon na mangulu, patujuhon pandangan na tu Kristus,
asa manang hape na masa dang mabiar ibana. Asa manang hape na masa di tonga-tonga ni parnguluata, ido parmulaan, na mabahen todita, na mabahen parnguluata, asa gabi jolma na satia maradopon debata. Menjadi orang yang setia, menjadi orang yang taat terhadap Tuhan. Ketika apapun yang terjadi di dalam kehidupan kita, menyulitkan kita, ketika hal-hal yang tidak mengenakkan terjadi di dunia ini, kita tidak menjadi takut. Sama seperti yang dikatakan oleh Paulus di dalam surat yang ia tujukan. Dia mengatakan, aku akan menyelesaikan pertandinganku sampai ke garis finish. Aku akan berlari dengan begitu rupa sampai aku mendapatkan tujuanku bersama Kristus. Ido nagabe o jahata. Jala Kristus pemambahen sada parsiajaran di hita. Songot dia dosa halak Kristen yang ingin membangun rumahnya. Bangunlah itu di atas batu. Di atas batu karang yang memiliki kokoh. Apa yang terjadi, bencana alam, bahkan membuat bangunan itu ingin rapuh, dia tetap kokoh. Alai balik sa molo adong do halak na oto pajong jokon bagas na di atas pasir, moloro alogo moloro aka musibah, gabe masursur do. Jala ima na gabe, sada perenungan di hita di minggu di bagasan sadarion, ditiki sisean ni Tuhan Yesus makatahon tu ibana, di bereng ibana bagas joro na macay uli bangunan na denggan. Jala di do ibana ma tu Yesus. Bereng maguru nami uli ni akka batuon do tongam ni akka jabuon. Memang bagas joro hati hai di masa ni akka sisian naon macay uli do. Jala na dipatupa dipadenggan si Herodes ditikii. Jala bagas joro ada yang terbuat dari bagian emas. Jala terhalongang do akka sisian nai mamering bagas joro na uli. Songok kita mulo mardalani lau hita contohna tu ibu kota ke negara yang lain tabereng aka bangunan-bangunan natibo, bangunan pencakar langit, kita akan melihat bah ulinai. Songonima sisianai ditiki mamereng bagas joro na macai uli dido ibana maguru. Bereng ma uli ni aka batuan tongam ni aka jabuon. Buasa pola aka sisianai madok. Halongangan nai ditiki mamereng bagas joro nai tuguru nasida ima Tuhan Yesus. Ala memang bagas joro di nasida adalah merupakan kebanggaan daripada orang Yahudi sebagai tempat bagi mereka untuk berkumpul. Parjupangan nasida doho debatana itu merupakan kepercayaan orang Yahudi. Dan hati-hati bereng akasisian nai bagas joro na macai ulii dido ibana ma tu Yesus hati-hai. Alai ahadu balisa, apakah jawaban Tuhan Yesus kepada muridnya itu? Nama bahen nasida gabe tercengang, membuat mereka menjadi terkejut atas jawaban Tuhan Yesus. Seharusnya Tuhan Yesus mengatakan, ya luar biasa bangunan ini. Seharusnya Tuhan Yesus akan kagum karena bagas joro tempat kediaman daripada Allah sendiri. Kediaman daripada Allah yang disembah oleh bangsa Israel begitu indah. Tetapi Yesus mengatakan, alenina Yesus mamandok ibana di ida hodo jabu akan nabolonon dang pasomboku nanggo dua batu martindi-tindi naso gargaronna. Tidak akan ada dua batu yang bertindi yang akan bisa kokoh. Semua itu akan diluluh lantahkan. Perkataan daripada Tuhan Yesus ini mengejutkan daripada murid-muridnya. Ahaduna naing dohonon ni Yesus tu akasisianna. Ahadu parsiajaran nanaing pinasaha ni turpu kontuhita di minggu ta sadarion. Ia molo di bagasan turpukon di do tuhita di bagasan topik minggu. Waspadalah, jangan sesat. Apakah Tuhan Yesus tidak menginginkan keindahan bagas joro na macai uli? Apakah Tuhan Yesus tidak menginginkan bagaimana kenyamanan rumah ibadah yang begitu indah, tempat daripada umatnya beribadah? Bukan di situ yang ingin disampaikan oleh Tuhan Yesus. Tuhan Yesus ingin mengajarkan kepada para murid-muridna tuak kasisian nang tuhita saluhuna bohado hita mamereng ia
di bagasan parngoluata di tonga-tonga di tonga-tonga ni Portibion parsatokinan do bahwa dunia ini hanya tempat persinggahan. Sebagaimanapun megahnya di tengah-tengah dunia ini, segala sesuatu ciptaan tangan daripada manusia akan sirna. Dan itu merupakan perkataan Tuhan Yesus di tiki dido ibana dang pasomboku nanggo dua batu martin ditidi naso gargaronna. Memang si Herodes pajong jokon bagas joroon, dia memiliki maksud agar dia diakui. Dia memiliki maksud asa ahan na pinatupan ni ibana di bagas joroon, meminta pengakuan terhadap orang-orang Yahudi. Takas do diboto Tuhan Yesus songon dia hadirion di jolma. Tuhan Yesus mengenal hati daripada orang. Sekalipun kelihatan di mata manusia terlihat baik, tapi belum tentu ketika Tuhan menyelidiki hati. Jala ido naeng dohonon di Tuhan Yesus, tido ibana ma, bahwa kemudian datang lagi murid-muridnya, si Yakobus, si Yohanes do, si Andreas madok. Pabua matuhami andigan masa jala di dia do tandana, pabua na songgop sa luhuk nai, ditiki di pabuha Tuhan Yesus songot dia do, permulaan penderitaan daripada akhir zaman ini. Amang inang dongan naposo bulung nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, di piga-piga tahun nang salpu manang abad terdahulu, di zaman daripada murid-murid Tuhan Yesus ketika Tuhan Yesus naik ke surga, godang do nasida mangai di akka ajaran sesat, di akka kaisar namang gonggumi hati hai. Takas ketika Kaisar Nero banyak membantai orang-orang Kristen, bahkan murid-murid daripada Tuhan Yesus tidak ada yang mati dengan selamat. Artinya mereka mati martir untuk memuliakan nama Tuhan, untuk menyebarkan pemberitaan Injil. Tapi boleh kita lihat lagi, apakah sekarang kita bisa dipersulit di tengah-tengah kita menyatakan iman kita di tengah-tengah dunia ini. Ketika para muridnya mengatakan, pabawa matuhami andigan masai jaladia do tandana, pabawa na songgop saluhut nai. Katakanlah kepada kami bagaimana kesudahan daripada akhir zaman ini. Dan itulah yang menjadi perenungan bagi kita. Kalau tadi saya katakan tahun-tahun yang lalu banyak orang yang menyebutkan akan datang Tuhan Yesus. Bahkan ada orang yang menamakan dirinya adalah daripada keturunan ranting Daud. Seorang yang menamakan dirinya misionaris di Amerika yang bernama David Dores. Dia mengatakan akan datang, sayalah nabi terakhir, dan mengatakan kesudahan waktu ini, kesudahan dunia ini akan berakhir. Tetapi apa yang terjadi? Ternyata banyak yang disesatkan. Dia menggunakan ayat Alkitab dan ajaran Alkitab ini untuk kepentingan dirinya sendiri. Dan pada saat itu Amerika menyuruh FBI untuk menangkap daripada aliran ini. Dan itu juga pernah terjadi di Indonesia. Yang mengatasnamakan akan datang juru selamat, yang mengatasnamakan dia adalah utusan nabi dari Yesus sendiri. Hal inilah yang menjadi peringatan bagi kita. Bagaimana kita sebagai orang Kristen tidak mengetahui kapan datang Tuhan Yesus yang kedua kalinya. Tetapi kita sebagai orang percaya, tahatidak konde di tiap minggu, na ikon ro ibana padua halihon, manguhumi halak na mangolu doho na mate. Ale songo dia do hita songon halak Kristen laho paimai mahon haroronai. Jala di do marhite turpukon, di pabuat Tuhan Yesus do tuhita. Sada parnidaan, na ikon masa di tonga-tonga ni Portibion. Na parjolo, ikon godang do simbolisnya akan menyesatkan pikiran kita. Apakah itu? Tadi sudah terjadi. Banyak orang yang mengatakan dirinya adalah suruhan daripada Allah sendiri. Banyak ajaran sesat yang memakai ayat ini, yang memakai Alkitab untuk kepentingannya sendiri, menyesatkan. Dan banyak juga cara-cara iblis yang membuat kita terlena dari setiap pekerjaan, dari setiap kenikmatan di tengah-tengah dunia itu. Itu adalah cara simbolis na mambahi kita lamdao tu di bata jaladang porsea di haroro ni Kristus na padua halihon. Namangihu musebohado hitam marnida songon nanido ni Tuhan Yesus. Tanda-tanda akhir zaman ini menyatakan kepada kita. Dia nyatakan juga
bahwa akan banyak bencana alam. Godang haturaparon, akan banyak orang yang menderita. Godang ma akan namaralo bangso do bangso, harajaon do harajaon. Tabireng ma amang inang di tonga-tonga ni Portibion. Godang doson nari aka bangso na gugu, patupahon buhama ibana asa diguari sada bangso na gugu marhite persenjataan yang lengkap. Banyak negara-negara miskin yang pada saat ini dijajah. Banyak pada saat ini negara-negara yang belum merdeka. Kita lihat bagaimana negara Afghanistan yang pada saat ini meminta kemerdekaan ketika Taliban menguasai mereka. Hak perempuan pun di sana tidak diakui, bahkan bersekolah tidak diizinkan bagi mereka yang hidup atau yang berusia belasan tahun. Tidak ada hak suara bagi perempuan. Itulah hak demokrasi yang di sana. Itulah ajaran dan pemahaman yang mereka anut di Afghanistan. Bahkan juga di negara-negara yang asing. Banyak kita lihat hal-hal yang mengejutkan diri kita. Bahkan juga yang membuat kita di tengah-tengah kemajuan teknologi sekarang masih banyak orang yang tidak menerima kemerdekaan sama seperti kita di negara Indonesia ini. Halani ditiki di dok Tuhan Yesus. Aina hehe do sogo bangso maralohon bangso, harajaon maralohon harajaon, masa manalahon marluat-luat, masa manang haleaon. Apa kata Tuhan Yesus? Permulaan nih pambebeon deh. Itu adalah permulaan daripada penderitaan. Jadi jangan terkejut bila mana juga di tengah-tengah keluarga marbadai akan nasa mudar, marbadai akan nasa pinopar. Itu bukan hal yang menjadi mengejutkan bagi kita. Cara-cara ni sibolis doi nalaho mabahek kita dang saorbe doh debata. Cara-cara ni sibolis doi na mambahek kita dang mangargahon be anugerah yang diberikan Tuhan Yesus kepada kita. Maka karena itu amang inang doh na posobulung nani holongan di bagasat Tuhata Yesus Kristus. Ahado o jahata. Apakah yang menjadi kekuatan kita di tengah-tengah kehidupan kita? Ingatlah, dunia ini hanya tempat sementara bagi kita. Dunia ini tidak akan menjamin bagaimana kita hidup tenang, hidup nyaman, hidup mendapatkan keselamatan. Tidak ada. Karena apa? Kita tidak tahu 20 menit kemudian atau 20 jam kemudian esok kita tidak tahu bagaimana kehidupan kita nantinya. Tapi kita sebagai orang yang percaya, tetaplah waspada. Jangan sesat. Molo didok Tuhan Yesus sada parupamaan 5 perempuan na bisuk do 5 perempuan na oto. Ketika 5 perempuan yang bijaksana menyediakan pelitanya untuk menanti akan mempelai, mereka tidak tertidur. Tetapi 5 perempuan bodoh terlelap. Pelita mereka habis, minyak mereka habis. Karena apa? Karena mereka tidak dengan mempersiapkan dirinya sambil menanti-nantikan mempelai itu. Demikian juga dengan kita. Berarti apakah yang diminta bagi kita amang inang dongan na posobulung nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Unang mitop palitom. Jangan padamkan pelitamu. Bila Tuhan menyatakan melalui firman-Nya di Mazmur 109 ayat 115, madok, firman-Mu adalah pelita bagi jalanku dan terang bagi terbalik ate. Firman-Mu adalah rakmah hita madok. Firman-Mu berarti luar biasa martoh maju hita tong. Iya luar biasa. Jadi nahubay do nakai balik tak lupa hala amang do inang ate. Iya. Firman-Mu. Ketika Tuhan mengatakan firman itu adalah suluh bagi kita, pelita bagi kita, itulah yang menjadi dasar kita. Bohado hita asa unang disesatkan oleh iblis yang membuat kita terlena terhadap kemajuan zaman teknologi dan segala filsafat yang luar biasa maju di tengah-tengah kehidupan ini. Maka kita harus memiliki minyak, memiliki pelita agar kita tidak terlelap. Asa unang hita gabi tading ditikiro Tuhan Yesus menjauh hita. Kematian, bahkan juga ketika Tuhan Yesus datang kedua kalinya untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Dan bagaimana juga kita sebagai orang Kristen, ketika ada penderitaan,
Kalau tiba-tiba datang musibah bagi kita, ketika datang sakit penyakit bagi kita, ketika datang kedukaan bagi kita, ini bisa membuat kita meninggalkan iman kepercayaan kita. Karena bisa jadi madele hita, madok danga dong Tuhani, madok danga dong ajaranon dang toho hatani Tuhani, ditiki gale hita, ditiki ro akka musibah tu hita. Alani i boy do hita disesatkan oleh penderitaan. Maka karena itu, bagaimana ketika terjadi, bila mana terjadi perang, bila mana terjadi musibah, bila mana tergogot hita di bagasan aka pergumulan ningoluta, unang gabe tundal hita, jangan meninggalkan iman kepercayaan kita. Karena apa? Karena Tuhan Yesus telah menyatakan kepada kita bahwa berbahagialah orang yang setia sampai mati, maka aku akan menganugerahkan kepadanya mahkota kehidupan. Maka karena itu, bagaimana kita di tengah-tengah pergumulan, di tengah-tengah beban, di tengah-tengah penderitaan kita pada saat ini, jangan itu membuat sukacita kita menjadi luntur. Jangan membuat itu kesetiaan dan ketaatan kita menjadi kacau untuk datang kepada Tuhan. Karena itu membuat kita, mengacaukan kita, ulaun ni sibolis doi. Nang muse neng dohonon dihita di bagasan turpukon, di minggu na neng ro, masuk mahita tu ujung tahun parhuriaon. Nalaho manalpuhon, di pardalanan ni huriatta di bagasan, sataon. Nang majaha, aka dongata na naung jumolo manadikok kita. Bohado hita songon halak na porsea. Molo dipaingot hita, waspadalah, jangan sesat. Bukankah Tuhan Yesus menyatakan kepada kita bahwa di dalam hidup kita, kita harus memakai kesempatan yang ada. Pakai matikim, parhaseang ma golum. Kalau dikatakan di dalam lagu yang sering menjadi lagu yang amat favorit bagi kita, hidup ini adalah kesempatan. Jangan sia-siakan. Jadi bagaimana juga ketika Tuhan masih memberikan kesempatan hidup bagi kita untuk menikmati anugerah Tuhan, maka lakukanlah apa yang baik. Tanamkanlah di dalam diri dan hati kita untuk melakukan bagaimana iman kita bertumbuh. Bagaimana kita di tengah-tengah dunia ini tetap mengupgrade iman kepercayaan kita. Kalau kita sebagai orang-orang Kristen, sebagai akahalak na porsea, totudo na ikon refresi kita teh. Kita bosan pergi jalan-jalan, kita bosan kita berkumpul dengan keluarga dan lain sebagainya. Tapi bagaimana dengan kehidupan rohani kita? Itu amat penting. Karena ketika kita membiasakan hidup untuk beribadah kepada Tuhan, ketika kita membiasakan mata kita, telinga kita untuk mendengar apa yang bisa membangun hidup kita, maka kita tidak akan menjadi tersesat. Karena sering sekali ketika orang menyangka lubang yang besar akan menjatuhkan dia ketika berjalan, ternyata tidak itu. Sering sekali batu kerikil yang kecil dapat menjatuhkan kita. Maka disitulah kita sebagai orang-orang percaya membekali diri kita. Bila para musafir ingin mengarungi padang gurun, dia akan mempersiapkan perbekalannya. Bila mana ada badai, bila mana ada hal-hal yang membuat dia terancam, bagaimana dengan kita? Porsea doa amanginang, kita luhu na namar pungu di son, ta persiap pon do taringok tu masa depan ta persiap pon na dumenggan tu akai anak kota, alai bohado hita. Nunga tapar siapon songon dia todita tartuju tu debata asa ditiki ro di ujungna na so taboto adigan ro ibana ro hasusaani tetap hita teguh di bagasan haporsyota alani i amang inang na poso bulung na niholongan di bagasan tuhata Yesus Kristus. Waspadalah, jangan sesat. Hata ni debata ido na marguguhok kita, hata ni debaya taido na paingotok kita asa unang madabu tu pangujunan, asa unang tading narikot di tonga-tonga ni parngoluata tarlumobima di partodion. Alani
amang inang dongan na poso bulung na niholongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Mari mempersiapkan diri, mari jangan unang gabi malua anugerah ni debata na nilehon na tuhita. Ahamay, yakni kehidupan yang kekal. Kehidupan yang kekal, agar nanti kita ketika nama itu sudah dibaca, ada nama kita disebut. Itulah yang menjadi pengharapan kita. Molo susah sonari ho amang inang na poso bulung ingok ma parsatokinan do portibion. Molo godang si taonom musonari godang arsak ni roham na sotar doko tu akka dongamu ale-alem keluargam do akalan na asing ingok ma adong do surgo na ikot tatuju na nungga dihamonakot Tuhan Yesus Kristus. Imana gabi o jahata, itulah yang menjadi kekuatan bagi kita. Unang tadingi itu adalah anugerah Tuhan yang luar biasa. Nanti bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, pada saat itu aku pun serta. Luar biasa. Mulu dijaha guarmuna amang inang. Gabe tarpasu-pasu mahita di harajonna. Alandi i rap mahita. Toktong maunang mitok palitom. Waspadalah dan jangan sesat. Tiyok maha porsyon mi. Ala ise naman yok haporsyon na saat ujung na. Dilehod debatado tupal hanguluan di ibana saleleng dileleng na. Amin. Martangyang mahita. Ale Tuhan pardenggan basa mauliate madihatam na nunga mamakulingi hami di bagasan mingguon. Dipaingot ho do hami ale Tuhan asa jamot hami di bagasan gulu nami. Di partikian na sonari ale Tuhan. Dakuboto hami Tuhan aha na masa. Didok ho do Tuhan tu akka sisian mi. Ia parmulaan ni akka penderitaan doi Tuhan di tonga-tongan ni portibion. Molo masa akka porang. Molo masa akka haleaon. Molo masa akka haguturon dot akalan na asing. Halai Tuhan diajari hodo hami asa tetap waspada. Asa unang hami Tuhan mago di akka ula-ula ni sibulis. Ajari mahami. Asa di bagasan haporsyon nami togu hami ale Tuhan manggihutok ko. Asa unang tading nang rikot di bagasan golu nami. Ima partodion nami. Daido Tuhan nahualonguton rohan nami. Ikon rap hami ale Tuhan dohot ho di harajau na nunga pinaradem tu akka na porsea. Ajari mahami ale Tuhan. Asa marsitu tu hami di bagasan parngoluan nami. Ro tu adopan mi. Pasomal-somal diri nami tu hadaulaton. Asa lam tubuh haporsyon nami ale Tuhan maradopoko. Dadi dokon ho do ale Tuhan. Martua ma nasatia rasi rasa mate. Dilihokodo tupal hanggoluan tu nasida. Alani Tuhan ido na hu hirim rohanami. Ajari hami marhite tondimi asa ganu pari ganu tiki ho managabe ujahan dohot partano batuan nami. Hatami matuhan nagabe manorangi roha dohot pikiran nami sulu-sulu nami. Nang di akka ruas ni huriam namar pungu di bagasan minggu sadarion homa Tuhan na mangajari hami di pardalanan ninggulu nami. Molo songgop akka na masa si taonon parsahiton parukilon dot akalan na asing. Todimi ale Tuhan na mangalehon di hami pakirimon na mangulu. Asa unang madeli hami. Alay toktong maho Tuhan na gabi hagugoon di hami. Na mga puli roha dohot pikiran nami. Asa unang madabu hami ale Tuhan tu pangujunan dot akadusa. Ale Tuhan pardinggan basa. Ramoti mahatam na nunga hutang hok kami. Mangula may di bagasan ngulu nami. Molo dilihok ko dope di hami Tuhan kesempatan mangulu di tonga-tongan di portibion. Ajari mahamale Tuhan asa huulahok kami aka ulaw na dinggan. Pasangapon guarmu na badiyay. Ramoti maale Tuhan di ruas ni huriam. Na marlas ni roha. Ala ni ulang tahun pernikahan dot ulang tahun kelahiran. Pasu-pasu manasida. Lehon ma kesehatan. Umur panjang. Asa anggia Tuhan marulupolop na sida mandala ningguluna. Homa ale Tuhan na mga lehon hagugoon, hahipason, dohot patuguhon haporsyon ni sadok ruas ni hurian nami, na dibagasan parsahiton, na dibagasan humasusa, manang dibagasan duka cita.
apulima rohana sida, patogu maha porsionna, pamalum ma ale Tuhan sahih nasida, asa ale Tuhan di jalona sida pasu-pasum, marlas ni rohana sida, jalaboy marpungu dohot hami di bagas joromon. Nang hutangnya ko kami do ale Tuhan, pardalanan ni pakobasyon nami di tonga-tonga ni Huriam HKBP Makasaron, saluhut aka parhaladona, dohot ruas ni Huriana. Pasada mahami Tuhan di bagasan holongmu, ajari mahami mangula di bagasan bulus ni roha. Asa mangerbang ale Tuhan, pakobasyon nami di tonga-tonga ni Huriam, marsanga maguarmu, marulupolo mahami ale Tuhan, di tonga-tonga ni Huriam HKBP Makasaron. Jala hutangnya ko kami do ale Tuhan, di aka dongan sahuria nami, dongan saha porsyon nami, namanggulahon parmingguon di bagala sadarion, pasu-pasu manasida Tuhan, padao masyan akamara. Nang hami pe ale Tuhan, hupah sahat hami ma, daging dohok todi nami, parkarejuan nami, rumah tangga nami, parsikolahan nami, tu bagasan tanganmu. Nang nanaing mamulus Tuhan di bagasan minggu sa mingguon, pasu-pasu mahami, dakku boto hami Tuhan manang aha na masa. Alai adong doho Tuhan nagabi partanu batuan nami, adong doho Tuhan napasikopon nariko di bagasan gulu nami. Ajari hami asa marha porsyaon tuho. On maale Tuhan tangyang nami. Nahu pasahat hami di bagasan Tuhan Yesus Kristus, Tuhan jala si hokop hami. Amin. Marede mahita sian buku ede 240 sia ayat sadas doho udukna hu mata papungu piliatan apa duahon tujulu. Thank you.
peleata, ale de bata ama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan doho na sa uli basa na mauli utus. Upasahat hami mas yanan nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon. Patimbulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Salam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Salam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion honguluan siapari. Si sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana mida hita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala dipasorhon ma damena tuton ditabe. Selamat hari Minggu Madihita. Namamu
You were the Word at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name.